Hello guys, welcome to my channel. Aji bi moi ekta etu thenga ase, ama khan kheti te hali thaki. Etu thenga toh juice kinika banai ase, moi etu dikhai dibo. Apni khan last tak sai thakibi. Etu thik pra suka kuribo. Suka kura piche te pani pra bijabo, pani pra bijai kena pani halibo, aro tate chini hali kena etu mix kuri kena khaile etu juice pra bi etu hi bhal ase. Kile koile etu khaise koile toh blood pressure khan bi etu pra hi nami jai. Etu kinika banai ase aro kinika khai ase, moi etu sob dikhai dibo, apni khan last tak sai thak. Juice toh bana khotom hoise. Kinika ase moi olop khai sabo. Bishi taste ase de. Enika banai kena khabo lage. Ama khan dukan te bika laga etu kini kena khaise koile toh bimar simar bi bishi lagi jai. Aro ama khan nijor pra kheti te halibo etu laga guti toh. Hali kena etu lua biji te thik pra suka kuribo. Suka kuri kena pani pra bijai kena rakhibo. Etu biji te tate chini hali kena etu mix kuri kena khaise koile toh etu juice toh ekdum bhal thake. Aro etu toh ama khan nimite dawai bi ase. Aro gorom hoa time te bi khabo lage. Etu khaise koile toh ekdum bhal ase. Etu pra ama khan alji nukuri kena juice kina ke poisa nifilai kena enika nijor pra banai kena khaile toh ama khan ekdum labh hobo. Lo, lo. Thik pra banai loise juice toh. Aji nimite toh imane ase aro kali bosong log kuribo de. Bye bye.